وصحبه وقرابته وذريته أجمعين والتابعين والتابعين والأولياء والشهداء والصالحين خصوصا للإمام قطب المقام سلطان الأولياء سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى روح قطب الأحباب سيد الإمام أبي يزيد البستاني وإلى روح قطب العالم سيد الإمام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي وإلى روح سيد الشيخ محمد بن عبد الكريم سلمان المدني وإلى روح سيد الشيخ محمد رشيد بن عبد الله البنجري وإلى روح سيد الشيخ زين العلمي البنجري سيد الشيخ محمد كشف الأنوار بن حجي إسماعيل البنجري إلى روح سيد الشيخ محمد النمشاري البنجري وخصوصا إلى روح سيد الإمام يحيى بن شرف النووي وإلى روح سيد الإمام الشيخ عبد الرحمن بن أبي بكر جلال الدين السيوطي وإلى روح سيد الإمام الشيخ عبد الوهاب الشعراني وإلى سيد الإمام الحبيب عبد الله بن الحداد إلى روح سيد الإمام الشيخ زين الدين المالباري وإلى روح سيد الإمام سيد بكر بن محمد شتا المكي وإلى روح سيد الإمام الشيخ محمد نواوي بن عمر البنداني وإلى أرواح جميع أهل سندنا المتصل إليهم وخصوصا إلى روح سيدي ومرشدي ومربي الروح سيدي الشيخ محمد زين بن عبد العزيز البنجري وإلى أرواح جميع مشايخنا ومشايخ من الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم بالجنة يعد علينا وعلى أهل بيتنا وأولادنا وذرياتنا من بركاتهم ومن بركات علومهم وأسرارهم وأنوارهم ومعارفهم وكراماتهم بسر النبي وآل النبي لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليك يا سيدي يا رسول الله السلام عليك يا سيدي يا حبيب الله السلام عليك يا سيدي يا خير خلق الله السلام عليك يا إمام الأنبياء والمرسلين السلام عليك يا خاتم النبيين السلام عليك يا رحمة للعالمين السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلمه بالدارين آمين. فصل في أحكام الصلاة أي هذا فصل في أحكام الصلاة. Ini pasal menerangkan hukum-hukum sembahyang. Karena ahkamun jamak taksir daripada hukmun. Iyalah rahmat. Hukmun, hukmani, ahkamun. Pasal ini membicarakan atau menerangkan hukum-hukum sembahyang. Maka di antara hukum-hukum sembahyang itu ada namanya syarat sah sembahyang. Yang lalu ada rukun sembahyang, ada pembatal sembahyang, ada sunat dan makruh di dalam sembahyang. Itulah ruang lingkup pembicaraan masalah hukum sembahyang. Nah, yang pertama adalah
syarat sah sembahyang. Syurutuha sitru rajulin wa ammatin ma baina surratin wa rukbatin wa hurratin ghairu wajhin wa kaffin minal a'la wal jawanibi bima la yuhkil launa in qadaru alaihi. Syurutuha bermula syarat-syarat sahnya sembahyang. Sitru rajulin menutupnya laki-laki yang merdeka atau budak sahaya. Wa ammatin dan budak sahaya perempuan. Menutup ma baina surratin wa rukbatin anggota antara pusat dan lutut. Titik. Jaga pengertiannya atau pahamannya. Syurutuha syarat-syarat sah sembahyang. Sitru rajulin menutup laki-laki baik merdeka atau budak sahaya. Wa ammatin dan budak sahaya perempuan. Menutup apa? Ma baina surratin wa rukbatin. Anggota antara pusat dan lutut. Bahasa lain adalah menutup aurat. Ya lagi, syarat sah sembahyang yang pertama yaitu menutup aurat. Nah sekarang yang sembahyang ini kan ada laki-laki, ada perempuan. Yang sembahyang ini ada orang yang merdeka, ada budak sahaya. Bagaimana aurat laki-laki, baik aurat laki-laki itu merdeka atau budak sahaya, auratnya di dalam sembahyang, maka aurat laki-laki yang merdeka, siapa yang merdeka? Kita bukan budak sahaya. Kalau budak sahaya kita ditukari orang atau dijual belikan oleh orang. Sekalipun hukum PBB Perserikatan Bangsa-Bangsa sudah menghapus hukum perbudakan. Namun di dalam agama, dalam Al-Quran, dalam hadis, perbudakan masih tidak dipasah, tidak dinasakh atau tidak dihapus hukumnya. Nah, dah kita bicara laki-laki merdeka dulu atau budak sahaya. Kita hendak sembahyang wajib menutup aurat. Wajib menutup aurat. Mana aurat laki-laki di dalam sembahyang? Ma baina surratin wa rukbatin, yaitu anggota antara pusat dan lutut. Itu nang wajib. Wajib bagi kita sembahyang laki-laki menutup antara pusatnya kan masuk dulu, pahamlah. Pusatnya itu bukan aurat, ucapnya itu bukan aurat. Kemudian nang wajib ditutup itu antara pusat dan lutut. Kepala lututnya ini gak ada aurat, bukan aurat. Nah, wajib ditutup. Namun di dalam hukum fikih, jika kita tidak bisa sempurna menutup aurat antara pusat dengan lutut, kecuali menutupi pusatnya dan menutupi lututnya, maka menutup pusat dan menutup lututnya itu bagian yang wajib ditutup. Cuma hukum harus dijelaskan, pahamlah. Nah sekarang bagian wajib yang kita tutupi adalah pusat. Sudah
kita tutupi pusat ini, laki-laki lah, pusat ini kita tutup, kemudian lutut ini kita tutup. Sembahyang kita Allahu Akbar, sah dulu menutup auratnya. Berarti kalau laki-laki sembahyang fardu ataupun sembahyang sunat dalam keadaan bersilawar panjang aja sah. Tetapi kalau imam sembahyang bersilawar panjang kada sah. Lah, kenapa? Kita sah, imam kada sah. Imam sembahyang bersilawar panjang kada sah, batal. Kenapa? Rahatan sembahyang bersilawar panjang lah, kada kawat duduk ada sah. Nah itu mahalabio. Sekarang yang bubujuran, imam sembahyang kada pakai baju, justru silawar katok aja sembahyang. Lawar katok menutupi aurat, katoknya gini silawar nang tapong itu, kasihannya tapong gandum gitu, tapioka. Tapi menutup aurat, makmumnya betapih. Sah, imamnya sah. Nah sekarang menutup auratnya itu kada terbatas dengan kain apapun, asal menutupi warna kulit. Itu sudah sah. Artinya begini, kita jangan protes lah, kada usah macam-macam. Kalau orang sembahyang kada berkopiah, itu kada apa-apa, sah aja. Mau ditujur sembahyang kada berkopiah, Rahmat, ada di dalam fikih lah ketentuan hukum bahwa bila sembahyang itu wajib berkopiah adalah kada ada. Yang ada itu wajib menutup aurat. Ini sudah sah. Berikutnya itu masalah adab, masalah sunnah dalam berpakaian. Maka ketika kita sembahyang, setelah kita wajib menutup aurat, ada hukum-hukum sunnah di dalam berpakaian dalam sembahyang. Salah satunya dulu warna baju. Makruh di dalam sembahyang bajunya warna-warni, baik warna-warni bertulisan kah, warna-warni batik kah, warna-warni merah, kuning, hijau dan biru. Nah itu meletus balonnya. Yalah. Nah atau apa? Ya berwarna-warni lah. Yang disunahkan di dalam sembahyang warna baju yang sunnah di dalam sembahyang itu adalah kana ahabbus siyabi lin nabi sallallahu alaihi wasallam al bayadha. Pakaian yang paling disukai oleh Rasulullah adalah putih. Maka sunat di dalam sembahyang memakai pakaian putih. Jika tidak, yang jangan berwarna-warni, polos bila hirang-hirang aja, kuning-kuning aja, abang-abang aja. Cuma Rasulullah, beliau yang paling suka adalah putih. Nah, ini laki-laki kan, perempuan kan. Ini hukumnya sunnah dalam warna. Berikut kualitas pakaian. Paham salah? Karena kita ini kan macam-macam kehidupan. Kualitas pakaian itu nang penting bersih. Sunat bersih dari kotoran. Larang bang bila mampu sunnah. Ambil ketika kita sembahyang, ambillah pakaian
dan pakaian yang paling mahal. Jangan kita nukar silawar lipis wani aja 200-300 ribu, begitu nukar tape atau sarung 100 ribu tak paling ngarannya. Kalau kita berani menukar silawar lipis 300-400 ribu hanya untuk kepentingan kehidupan duniawiya, sementara sarung untuk kepentingan ibadah dan menghadap Allah, alangkah bagusnya mun kawa nukar sarungnya nang larang pada lipis. Mun kawa kan ngalibatnya mun kawa. Jika tidak mampu, jangan dipaksakan. Cukup bersih, baik, cukup. Allah berfirman dalam Al-Quran, khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Kata Allah, khudhu, ambillah zinatakum, perhiasan pakaianmu. Ambil pakaianmu nang baik, yang indah. Kalau ada yang mahal, inda kulli masjidin, ketika setiap kali sembahyang. Tapi nyatakan jangan dipaksa. Lamun kawan nukar lah tapi sarung nang ke atas pada 50 ribu, akor baik. Tapi jangan dipaksakan. Ya kalau jangan gina betagih lawan kuitan ulun main tukarakan tas, tapi nang gaya kawanan tuh harat-harat ngarannya BHS. Jangan. Mana jangan. Bila inya kuitan lebihan duit, ayo mun mama abah tukarakan anak tapi nang larang ini diapiki. Mama kayak gini jangan bagak, jangan kawan sudah buru-buru noh BHS-nya ditampayakan rahmat deh basilah pulang bagambar BHS-nya ditampayakan kada usah. Itu ngarannya bagak. Cukup kata Allah, ambil pakaianmu yang baik dan nang indah ketika sembahyang. Lamun ada baju nang baik, kenapa baju cap gajah? Hanya minyak angin cap gajah dibawa sembahyang, Allah Akbar. Lamun ada aja baju nang baik sembahyang, kada usah gin baju partai. Itu di sembahyang. Lamun hendak kapomaan, kita gotong royong bagawi, ayo baju partai. Di sembahyang jangan baju partai. Baju nilon itu baju partai ya, tapi bagus. Ya ayo nang jasnya itu adalah diberi orang. Nang nilonnya diberi orang lah. Ada bapak juga, kada mengharap juga, maksudnya ngisahakan aja. Setelah menutup aurat wajib sunat warna pakaian putih, sunat pakaiannya yang indah-indah, yang baik-baik. Kada perlu harus mahal, yang penting rapi bersih. Kalau memang ada kemampuan yang mahal, usahakan. Ika menjadi jutawan, umpamanya nilai orang yang sukses, nampak sukses jadi bos Lombok, karena Lombok larang ya. Kalau nenek pek, umpamanya Lombok larang salah, larang ujar, nyalah salah, kan larang kalau ujar salah bisa 50 sampai 60 ujar. Iya lah, iya lah, salah lah. Iya kalau berarti ujar itu. Lalu ikambah aku jer bertanam lumbuk tan ini bulan ini sehektar, maka 50 pas karena 50 seliter ya kalau lah
sugih ke itu terus berduit lalu nukar tapeh nang larang BHS nang harga 500.000 terserah daripada aku jar nukar sandal larang jua nukar silawar larang baik aku nukar tapeh na larang jua di bawah beda bujur nang kada boleh itu dipaksakan kada kawa dipaksakan nukar kemudian begitu kawa nukar jua jangan bagak nyatakan jangan bagak nya pondokan ngetuju alangnya pondokan nenek pokoknya kada mau tapi mau kada BHS Samarinda bila ada Samarinda lamiri nama-nama kah ngarannya mana yang larang-larang itu Donggala aja ngarannya mandakannya kayak aku ada yang bisa cuma jarang dipakai bener cuma kada nukar juga selesai kada nukar juga Donggala kada nukar lamiri kada nukar juga BHS kada juga mana ibarat ada tuh diberi orang aja gitu habis jadi laki-laki auratnya antara pusat dan lintuhut pusatnya ditutupi sempurna lututnya ditutupi sempurna berarti ingatakan bila orang sembahyang kada berkopiah kada usah diprotes bila orang sembahyang kada pakai baju kada usah diprotes nya asal nutup aurat aja nyemu juga orang wali kan sembahyang betapa aja sekalinya wali kan wali kan sim bajuan siapa wali amut paham lah kamu kada tahu kalau sholah kita suah jira wali amut sholah ada amut cawai jira gitu orang baru itu kisahnya kamu mati di garis wali amut tuh wali amut di bebirik tuh kada mau kada silawar benar tapi sidin kada normal juga nyama juzuk mulai lagi halus juga tuh sampai pati lain jangan naik mencoba kamu ada pati lain jangan hari jadi wali kamu wali hanyar kamu lah asal nutup aurat dulu yang penting asal nutup aurat sudah sah sembahyangnya selebihnya itu adalah sunat-sunat di dalam berpakaian berikut ammah budak sahaya perempuan kada tujuh di sini lah kita kisah laju aja bila budak sahaya perempuan aurat di dalam sembahyangnya kayak laki-laki biarnya bini-bini sembahyangnya kada di musalla juga budak ini dalam rumah juga Allah Akbar rokok Allah Akbar sambil Allah na unda-unda aja kastilah unda aja itu tuh kada rokok juga kada melihat juga ini budak saya perempuan kada ada wadah kita habis saya kada terlalu dibahasa nah berikutnya wa hurratin ay wa auratu hurratin aurat perempuan yang merdeka ini sekarang bini-bini aurat bini-bini dalam sembahyang diperhatikan nang kayak apa semestinya memakai mukena yang mukena itu alat untuk menutup aurat itu hanya salah satu alat selain mukena boleh aja yang penting nutup aurat ini dulu aurat perempuan yang merdeka adalah gairu wajhin selain muka wakafin dan selain tapak tangan minal a'la wal janawibi dari atas dan samping-sampingnya bima la yukil launa dengan barang pakaian yang menutupi warna kulit in qadaru alaihi jikalau mereka mampu atasnya. Sekarang kita perhatikan aurat perempuan di dalam sembahyang yang wajib
ditutup apa? Seluruh tubuh kecuali muka. Nah, sekarang muka ini kita lihat. Kita belajar wudu. Batasan muka. Ngat bini-bini nang boleh dibuka. Nah, batasan muka itu mulai atas ke bawah. Min mana biti sya'ri ra'si, ini mulai tempat tumbuh rambut di kepala. Nah, rambutnya kan boleh keluar. Sebilah aja bini-bini keluar rambut itu tuh buka aurat ngarannya, kada sah sembahyangnya. Ini mulai atas sini, nah mulai atas sini tertutup sampai ke bawah sini, tarik ila tahta zukun sampai ke bawah dagu. Nih, ini sampai sini. Nah, berarti bini-bini nih ingat sini. Nah, kemudian kaki min watidil uzun ila watidil uzun, mulai tinggilan telinga sampai ke sini. Berarti mulai ini. Nah, berarti kalau kita bulati mulai sini, ini ini tutup. Berarti mau kenanya itu harus ke ini. Nah, sampai sini aja. Benernya ke sini, kita buka nih urat. Kalau itu mau kena di sini tuh bulu, terbuka atau urat enggak? Terbuka urat nih sampai sini. Nah, tahta zukun di bawah dagu. Nah, mak harus tahu menjemahkan yang beginian. Pahaman? Ada gincong ada gincong. Nih nyatakan bini-bini angkat bawah dagu sini nah jangan ke bawah sini. Ini hukum kan ke sini. Ingat bawah dagu ja. Paham? Nah, tarusakan ke sini ke atas apa? Ini ditutup, jangan sebilah rambut pun keluar. Nah, bini-bini jangan ada sebilah rambut pun keluar. Bila ada sebilah rambut keluar, nutup auratnya kada sah. Berarti sembahyangnya kada sah. Paham udah? Nah, kemudian gairul kafi, tapak tangan. Yang dibuka nih, bini-bini tapak tangan. Tapak tangan itu mulainya ini mulai sini. Nah, bini-bini mulai kok ngarannya. Ini ada buku-buku nih. Buku. Ada kan? Nah, mulai sini, ini nang kita tutup di sini Ini boleh terbuka. Kap ini ini boleh terbuka, muka belakang boleh terbuka, asal perempuan nutupnya ini mulai sini nang berbiji nih. Nah, udah ini aja nang boleh terbuka, selebihnya tidak boleh dibuka walaupun min jawanibi wa min tahti. Kada boleh kelihatan baik mulai bawah ataupun mulai samping. Umpama bini-bini lah, ini aurat tertutup sudah nih, di sini sudah. Tapi begitu takbir Allah kelihatan kawan ketiak, rambut. Kada sah perempuannya, bini-bini kada sah. Itu satu. Inilah yang dimaksud ada mau kena bebelah. Bolehlah bini-bini pakai mau kena bebelah selama kada terbuka aurat kada apa-apa. Bila ini kayak ini sami Allah liman abina kelihatan di sini putih kada sah. Paham lah? Kada sah. Nah, ini mau kena bebelah. Kalau mau kanannya bebelah sambil Allah udah kelihatan mulai bawah kada sah. Jadi perempuan bini-bini wajib menutup aurat di dalam sembahyangnya seluruh tubuh kiri dan kanan, dari atas dari bawah itu kada boleh kelihatan.
Tidak boleh kelihatan aurat kecuali muka dan dua tapak tangan. Sudahlah, jelaslah. Nah, berikut masalah warna. Bolehlah bini-bini mau kena warnanya pink. Bolehlah. Permasalahannya pakaian yang disukai oleh Rasulullah itu adalah putih. Maka apabila pakaian selain putih mau kena selain putih, itu hukumnya makruh. Bini-bini mau kena warnanya pink, apa hukumnya? Makruh. Warnanya biru, makruh. Warnanya coklat, makruh. Karena mukhalifun lisunnah. Makanya bawa apalagi berwarna-warni. Ya sudah, nang putih aja. Bini-bini sembahyang bolehlah kada pakai mukena. Boleh. Asal nutup aurat. Paham? Perempuan sahanya sembahyang kada pakai mukena asal nutup aurat. Umpama dia pakai celana panjang bray, seluar kolor umpama bekaus kaki, itu tangannya ini rapat di sini, nah mu anunya ini tertutup, sembahyangnya Allah Akbar, salah. Asal menutup aurat. Paham lah. Nah sekarang pertanyaannya pulang, bini-bini boleh karena bertulisan Bismillahirrahmanirrahim, mau karena bergambar Baitullah, kenapa? Pertanyaan balik dulu, perempuan mau karena mau itu pakai tulisan Bismillahirrahmanirrahim untuk apa? Tidak ada perintah. Tidak ada perintah, tidak ada suruhan, bahkan itu mengalihi, kadang menambah kehusuan. Itu ngalih hina. Apabila inya kotor, mukananya ini kotor, dicampur lawan barang-barang kotor, niat ihana menghinakan, itu murtad. Kalau mengotori haram. Maandak ngalih, menapas ngalih. Jadi kada usah disarankan perempuan, kada usah nukar makana nang betulisan Allah kah, betulisan Muhammad kah, betulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kah, nang betulisan Bismillah, kada usah. Tidak ada anjuran, bahkan mempersulit. Apa sulitnya? Sulit menjaga kalimat itu harus dijaga dari hal-hal yang kotor. Jangan sampai kena najis, apalagi dihinakan. Apabila kena najis wajib dibersihkan. Kalau dicampur dengan yang najis-najis haram. Apabila menghinakan murtad. Nah, paham? Kada usah macam-macam ya yang diisi mukena, pokoknya asal nutup aurat beres. Nang larang lang murah bila ada nang penting mukena itu rapi bersih. Masalah larang dan murahnya tergantung kemampuan. Kalau punya kemampuan membeli mukena yang larang dengan harga 1 juta umpamanya, dengan harga 500.000 umpamanya, bolehlah, silahkan. Yang penting nutup auratnya itu dulu. Setelah itu kualitas sembahyangnya, bukan kualitas pakaiannya. Kenapa? Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum. Allah itu tidak memandang potonganmu,
tidak memandang pakaianmu. Nyatakan Allah tidak memandang pakaian kita dalam sembahyang apa mahal apa murah, itu bukan dipandang Allah. Apa pakaian kita ini kualitas ekspor dan sebagainya, Allah kan memandang itu. Hanya saja yang Allah pandang itu adalah walakinnallaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Hanya saja yang dipandang Allah itu adalah rukuk dan sujudmu ini benar kada? Rukuknya benar kada? Iktidarnya benar kada? Sujudnya benar kada? Duduk antara sujud benar tidak? Sujudnya benar tidak? Tasyahudnya benar tidak? Itu yang dipandang Allah. Satu, wa qulubikum, dan Allah mandang hatimu. Allah mandang hatimu dalam sholat. Allah mandang hatimu di dalam sembahyang. Hatimu itu nyembah siapa? Hatimu itu di dalam sembahyang ingat siapa? Ingat toko kah? Ingat perumahan kah? Ingat jualan kah? Ingat pekerjaan kantor kah? Ingat rumah kah? Ingat siapa? Atau ingat Allah? Karena pada akhirnya pada akhirnya bikai sembahyang kita ini ditentukan kualitasnya, diterima atau tidaknya tergantung qulubikum wa a'malikum. Lalu Nabi mengatakan la yaqbalullahu sholata ahadikum illa ma aqala. Pahamlah? Innallaha, bahwa Allah la yaqbalu salata ahadikum, kada menerima sembahyang salah seorang kalian illa ma'aqal, kecuali apa yang dia pikirkan di dalam sembahyang. Ikam umpamanya rahmatan sembahyang Allahu Akbar, di dalam sembahyang memikirkan durian, maka durian itulah hasilnya, dari pahalanya. Dalam sembahyang mikirkan pahumaan, apa hasilnya? Lah, tidak apa-apa. Dalam sembahyang memikirkan makanan, adalah hasilnya sembahyang? Lah, tidak. Allah kada menerima sembahyangmu kecuali saapa khusyukmu. Kalau khusyukmu cuma 1 menit itulah yang berkenan diterima Allah. Kalau khusyukmu hanya 1 kali sujud, maka sujud itulah yang diterima oleh Allah. Lah, maksudnya gini, nah, kita jangan terjebak dengan penampilan. Penampilan tuh oke lah. Penampilan pakaian dalam sembahyang tuh oke aja lah, akur-akurnya. Tetapi jangan terjebak hanya berfokus kepada penampilan dalam sembahyang, tidak. Kita ini lihat sahabat Nabi. Sahabat Nabi itu pakaiannya kada mewah, sembahyangnya tempat sembahyangnya cuma tanah. Sekarang kita sembahyang marmar, masjidnya mewah, marmar, ba'asi, sajadahnya Turki mahal, lebih daripada sahabat penampilannya. Sudah syukur. Tetapi kita jangan terjebak dengan penampilan sembahyang itu, jangan. Sahabat itu mengutamakan dalam sembahyang itu adalah urusan hati. Pakaian ini yang penting tidak najis lah. Yang penting tidak najis, yang penting nutup aurat, sudah.
Mana ada sahabat Nabi biha isdad padimur aja ada. Ada Pak? Ada. Mana ada Nabi sahabat Nabi gamis nang harat keliling. Gamis gambar Pak. 300. Ada tahu? Apa tuh? Apa tuh dibari kah? Oh dituarakan mama. Ya sudah, mungkin sahabat Nabi lebih murah daripada ini. Tapi kan apa? Larang boleh lah, boleh. Tapi kita jangan terjebak dalam penampilan. Kalau kita punya kemampuan pakaian baik, mahal, bersih, oke, tapi jangan memfokuskan itu. Yang sangat kita pentingkan dalam sembahyang itu adalah makanan dan pakaian kita ini halal. Itu dulu yang halal. Nah setelah itu baru rukun sembahyangnya kita kerjakan baik-baik. Setelah itu kekhusyuan dan keikhlasan dalam sembahyang ini yang kita pikirkan. Nang kayak apa? Sembahyang kita, salat kita khusyuknya mantap, ikhlasnya tinggi. Ikhlasnya tinggi. Masalah pakaian juga biar pakai besi lawar colok, sembahyang kan jadi masalah, sah aja. Sembahyang kan baju ini kan jadi masalah, sah aja. Asal jangan bibinian aja. Kada rupiahnya, iya kada apa. Orang di Arafah 9 Zulhijjah sampai hari apa sembahyang di Arafah ada nambah kopiahnya. Itu orang musim haji kan di Arafah. Adalah sembahyang betapih ada. Ada kopiah. Dadala kada nambah kopiahnya. Jadi masalah. Makain salambar mesti lawaran dari dalam pacul itu kan telanjang gitu. Makanya pertanyaan, bolehlah lalakian sembahyang kan bisa lawar aja? Karena dilarang kan? Karena dilarang. Tuh orang di Arafah tuh sembahyang di Arafah kan ada nama simpaknya, ada nama silawarnya. Balik cocok lawan mondokan, iya pokoknya humam. Iya ya, mondokan tuh orang betapi aja bisa lawar kada. Ayo bacawa, ayo tuh bersimpak kada, bercolok kada, iya humam jadi. Boleh lah, boleh. Cuma hati-hati terlalu bener Bila kada harap dikawan lah, angkat lah. Wah itu aduh boleh lah. Nah boleh. Makanya betapih itu pisit-pisit kamu. Antoran ini uji kamu ini tapih ini kamu. Ya betapih ini belajar. Bisa ya kalau betapih? Boleh. Pisit aja kalau diuji kamu sorong saya kena tarik gugur ada yang mas. Allah, tuh orang di Arafah tuh musim haji di padang Arafah sembahyang laki-laki kada ada nambah simpak pangya boleh aja sembahyang kada bersimpak. Aja, yang penting nutup aurat. Bolehlah kada bawa kopiah, boleh aja. Tuh orang di Arafah kada bawa kopiah. Itu. In kadaro. Jika mereka mampu mun kada kawan nutup aurat pakai kain, pakai plastik. Asal tutup warnanya jigam. Pakaian apa kaulah baju ini gampang jigam kayak ini diulah baju gin kawan ini nih. Nah pangaranya nih. Bener kah apa ngaranya bener kah? Apalagi ngaranya apa? Orang yang berapa? Salah. Bener buah nang partai buah calon bupati itu diambil diulah baju diulah nutup aurat bawa sembahyang bolehlah sah menutup auratnya sah asal tertutup warna kulit sah saja. Habis kemudian watawajjuhul lil qiblati dan syarat
sah sembahyang itu tawajjuhun lil kiblat, menghadap kiblat. Kayak apa caranya menghadap kiblat? Menghadap kiblat ini ada dua, ainul kiblat, jihatul kiblat. Ada ain banda kiblatnya, ada arahnya. Nah sekarang Imam Syafi'i menghadap kiblat tuh harus kena ain baitullahnya. Nah kayak apa kita jauh kada melihat baitullah ini? Ya kalau kita ini kada melihat baitullah. Beda kalau orang sembahyang di dalam Masjidil Haram. Allah berfirman, "Fawallu wujuhakum syatral Masjidil Haram." Arahkanlah mukamu ke Masjidil Haram. Ujar ulama, bukan ke Masjidil Haram tapi ke Baitullah. Lalu kita sembahyang di muka Baitullah. Nampak kalau kiblatnya karena kalau orang sembahyang di muka Baitullah. Kita ini sembahyang bukan di muka Baitullah. Ramadan. Terus kayak apa menghadap kiblatnya? Menghadap kiblatnya iya tetap menghadap Baitullah. Kayak apa arahnya? Nah arahnya ini lalu kita pakai petunjuk. Petunjuknya apa? Kompas. Kompas, nanukar kompas, cari kompas, arahkan di rumah, mana arah kiblat tulisi, ciri. Ini yang penting nih bagi orang yang mau ulah rumah nih, jangan mewahnya aja. Bila mau ulah rumah itu, satu yang paling penting adalah tempat sembahyang. Dipikirkan tempat sembahyang di mana? Apabila kada diisi khusus tempat sembahyang di rumah, karena maklum rumahnya juga halus, hanya papan, hanya kajang, penting apa? Beri arah kiblat. Minjam dulu lawan tetangga, bila kada diisi minjam dulu lawan tetangga agar menentukan arah kiblat. Diciri lawan sepidul kah kiblat tulusi. Gitu. Alhamdulillah zaman sekarang ini kita zaman modern. Zamannya zaman modern. Napa? Di HP pun ada arah kiblat. Ada kalau di HP ada kiblat kalau, nah sudah arahkan tulisi di rumah kiblat, arahkan panahnya itu, nah gitu. Jadi orang kita hendak sembahyang kadang alih orang, kayaknya ngalih Ramadan. Ini orang hendak sembahyang di rumah bertakon mana arah kiblat aja. Ya kalau kemana aja arah kiblat itu aja turuti masjid aja. Nah iya kita sama lawan masjid lah. Ada sama, padahal barak banget lawan masjid. Aku di sini pun kayak ke sini arahnya. Sama lawan masjid, padahal barak. Ada sama karena dataran itu menentukan. Dia kada bisa ya. Turuti masjid aja, masjid kayak posisi bangunan masjid kada sama lawan kita. Datarannya kada sama. Namanya kita nih kena mana ini masjid kan ada mau sholat kita nih. Ini kita pacangan libur kalau lain. Nah libur sebelum libur ini kita gotong goyang dulu pada. Insyaallah gotong goyang dulu membersihi, kasih dan ke depan insyaallah mudah-mudahan Allah Taala memberikan kemudahan. Kawat untung kita akan merancang membangun musola nang layak. Nih di tengah kita. Itu selama tinggal kena ramania deh kamu nang mahir kulilik di ramania itu ragap dahulu kena selama tinggal walaupun makhluknya banyak di atas pada kamu yang mana pas kena dipindah kena manakah 45
mula musalla ini nang bagus ya Allah nang bagus nang arahnya bahas bagus musalla khusus eta lah ingatakan bila beulah rumah apakah jangan hanya mementingkan interiornya, jangan hanya mementingkan potongan-potongan rumah. Nang sangat penting bila kita beulah rumah, satu, jika mampu bikin di rumah tempat sembahyang atau dengan kata lain musholla, ukurannya barang aja 4x4 kah, muat berjemaah laki bini anak neda. Bila orang datang sembahyang kadang itu ada bisi musholla di rumah mengkawa. Bila kada kawa, nang sangat penting adalah di rumah harus jelas arah kiblat. Harus jelas arah kiblat supaya satu kita sembahyang maurak sajadah kadang alih lagi. Nang kedua ketika orang lain keluarga datang hendak tempat sembahyang arahnya sudah ada. Jadi kadang alih lagi amun tagisir sedikit pang ada pas banget. Nah, nurut mazhab Syafi'i, ashabus Syafi'i itu kurang lebih ja. Walaupun benar 1 sinti ini kalau selisihnya itu 2 sinti aja, nah arahnya berbeda. Kalau ditarik jauh itu jauh banget. Makanya ini namanya jihatul kiblat. Yang penting arah barat dulu, ke arah barat, ke arah kiblat dulu. Itu Imam Hanafi. Imam Syafi'i ainul kiblat harus pas. Nah kita pakai kompas dulu. Kita tulisi, kita beri tanda kiblat kah. Biar apa? Tahiring sedikit, suatu saat tahiring sedikit ya kok kurang lebih dalam bahasa ulama-ulama ashabus Syafi'i, kemudian ulama Imam Hanafi. Habis. Jadi tawajjuhun lil kiblat. Ma'arah kiblat ini apanya? Nang ma'arah dada. Ini kan ada dijelaskan sini nih, paham lah. Wah, saya dijelaskan. Arah kiblat ini nyatakan bukan muha dada. Dan menghadap kiblat ini dawam terus menerus dari awal takbir Allahu Akbar sampai salam. Dada kita ini kada boleh terpaling dari kiblat. Maka apabila ada terpaling dari kiblat dengan sengaja, sembahyang kita batal. Umpama orang kalau makan lamak lalu hendak berdiri berpingkut kayak ini nah Allah, dan ini terpaling dada daripada kiblat batal. Paham? Ini syarat ini mulai awal sembahyang sampai akhir sembahyang. Menghadap kiblat ini mulai awal takbir sampai salam, tidak boleh tergisir dada kita ini daripada menghadap kiblat. Ini mau nikah awak menghadap kiblat tapi ke dada ada ya nang itu nah. Ya ada berangkam lucu juga. Allahu Akbar sembahyang ada orang nang tahiring ini nah. Tahiring ini. Apa ini sembahyang? Nah, dada orang dada ini rata akan menghadap kiblat. Jangan tahiring. Ya ada orang ini. Lepahnya. Apa tahiring itu bujur-bujur ini dada. Nah, dada ini nama hadap kiblat. Waktu berdiri jangan tahiring ini. Makanya mun orang sembahyang makasak bajajal-jajal itu hati-hati. Nah iya nang sekarang jadi fenomena pembahasan. Boleh lejar sembahyang berjamaah imam jadi tipe kada boleh. Kada sah. Ada rumusnya. Kami jar semalam berjamaah jar waktu semalam itu jar
imamnya di TV kada sah habis saya sudah. Maka pundukannya ada bintara. Kem dolak lah. Haulan dong. Bayang di mana? Di jalan. Ini masjid kira apa? Ini sembahyang di jalan raya, imamnya di layar. Kada boleh, kada sah. Dan begitu. Tapi benar jangan disembati. Ini maklum orang nang datang ini orang kecintaan, ada nang berilmu, ada nang kada. Nampak banget jar salah kayak dia. Nah, nangaran manusia banyak jutaan kadang sabarataan bang nang alim. Paham lah. Kayaknya dikomentari macam-macam. Dibujurakan aja, dibujuran diingatakan, silahkan tolak kehaulan, tapi satu sembahyang jangan ditinggalkan. Yang kedua, kalau sembahyang berjamaah lebih bagus, tapi perhatikan syarat-syarat dalam berjamaah. Salah satu syarat berjamaah itu harus di dalam satu ruangan. Yang kedua, mengetahui perilaku imam. Tahu perilaku imam nih, rukuk, i'tidal, sujud tuh tahu. Mun ini bingung imamnya di mana. Cuman umpat di layar itu tadi, katakanlah nang pondokan apa mun umpat ya Allah. Kamu di rumah le sembahyangnya Allah. Aduh, kada tulak ya. Jadi kada apa-apa. Kamu di mana mi sembahyang? Di jalan. Imamnya siapa? Layar kan? Di muka lah imamnya. Nah iya ada apa-apa. Imamnya di muka aja maksudnya seruangan. Jaraknya itu kan paling jauh 300 hasta. Ada apa jauh imamnya? Apalagi jemaahnya banyak berintit. Sapal kada apa juga kada melihat imam. Cuma makmum ini patokan nih imam. Nah ini nang hati-hati nih sembahyang makajal nih. Sembahyang makajal lalu hendak berdiri pas tahiring awak kayak tengah. Berarti terpaling kalau pada kiblat, kalau terpaling pada kiblat kada boleh. Kada boleh, kada sah. Makanya bila orang makajal itu silakan je orang berdiri berdahulu biar kita berlambat supaya orang juga kawa bujur menghadap kiblat. Amun sama pada awak kenal ini seiko mengajar juga ya nambut tampon aja. Itu ngarannya sembahyang bakal karasan itu kada mau kayak nambah kajal ini ini kada lagi jadi kamu di Makkah di Madinah rancak bener. Di Madinah dulu di Raudhah di makam Rasulullah itu di Raudhah ngarannya. Ya ada orang kayak habis saking makajalnya gam sembahyang tak masuk anu nih gamis surang kepala. Untung masih lawar. Kada apa bang boleh. Yo itu masuk kepala. Iya makajal, makanya bila sembahyangnya makajal-kajal, hati-hati awak jangan sampai terpindah arahnya daripada kiblat. Itu. Berikutnya, illa kecuali fi sholati syiddatul khawf, kecuali sembahyang syiddatul khawf. Nah, ular ada, cus jadi ular buka atau ada apa?
wa nafli safarin mubahin, kecuali sembahyang sunat musafir nang boleh. Sudah kita bahas. Berikut syarat sah sembahyang, ma'rifatu dukhul waqtin, mengetahui masuknya waktu sembahyang. Nah, ini panjang nih bahasannya nih. Ila akhirih wallahu a'lam bishawab.